Ternyata baru saja seekor singa jantan berhasil menjatuhkan seekor kerbau dan mulai menggigitnya, tiba-tiba seekor gajah datang untuk menyelamatkan kerbau tersebut. Karena diusir oleh gajah, singa jantan itu terpaksa melepaskan gigitannya. Namun singa yang belum menyerah itu kembali mencoba berburu kerbau di sekitar kolam. Tapi yang tidak ia duga, kali ini kawanan kerbau justru sangat kompak dan bersatu. Singa yang sudah membayangkan pesta daging kerbau sama sekali tak menyadari bahwa ia telah dikepung oleh kawanan kerbau. Mereka segera melancarkan serangan balik terhadap singa itu. Sekarang, jangankan menikmati daging kerbau, bahkan untuk kabur pun menjadi perkara sulit. Singa itu benar-benar kebingungan dan panik. Biasanya dia bisa memangsa kerbau dengan mudah, tapi kali ini kawanan kerbau menunjukkan solidaritas luar biasa. Karena kehabisan akal, singa pun memanjat pohon untuk berlindung dari amukan kerbau. Tapi kawanan kerbau tidak mau melepaskannya begitu saja. Mereka mengepung pohon itu dan menunggu di bawah. Akhirnya saat singa melihat kesempatan untuk melarikan diri, ia turun dan berusaha kabur. Namun seekor kerbau yang sigap melihatnya langsung mengejarnya dan menghantam kaki belakang singa dengan serangan yang dahsyat. Dalam pertarungan itu, meski salah satu kerbau kehilangan satu tanduk, singa jantan juga harus membayar mahal atas serangannya yang gagal.